Merhaba, ismim Banu. Kültürel miras koruma alanında uzmanlaşan bir mimarlık tarihçisiyim. Bu bölümde içinde yaşadığınız tarihi evin geçmişine dair nasıl bilgi sahibi olabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Tarihi bir evin geçmişini araştırmayı çoğu ev sahibi veya kullanıcısı genellikle erteler. Daha önemli konuları halletmeyi öncelikli görür. Tabii ki akan bir çatıyı tamir etmek kadar acil değil ama acil yapısal sorunlar halledildikten sonra yapılması gerekenler arasında evin tarihini araştırmanın önemli bir yeri var. Eviyle ilgili öğrenebileceği her şeyi öğrenip anlamadan restorasyona girişmiş çoğu kişiye sorduğunuzda bir takım şeyleri yaptığı için pişman olduğunu söyler. İş işten geçtikten ve para harcandıktan sonra yapabileceğiniz şeyler çok azdır. Bir evi korurken amacımız evin mimari üslubu ve inşaat geleneğine uygun çalışmak. Evin mimari kişiliğine uygun yaptığımız bir restorasyon, onun uzun vadede piyasa değerini korumaya hatta arttırmaya katkıda bulunur. Kaliteli bir onarım yapmak için doğru teknikleri ve doğru malzemeleri kullanmak lazım. Ama aynı zamanda evin özgün durumunda nasıl olduğunu da anlamamız gerekir. Bu ne demek? Müdahaleleri ilerletmeden araştırma yapmak demek. Evinizi tanıdıkça nasıl inşa edildiğine ve hatta belki de uzun zaman önce başarıyla giderilmiş sorunlara dair kanıtları keşfedeceksiniz. Evinizin yapımında yaygın olarak kullanılan malzemelerin özelliklerini ve bozulmalarının sebep ve şekillerini basitçe de olsa öğrenmeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Bu videolara eşlik eden kitapta Türkiye'de yaygın olarak kullanılan yapı malzemeleriyle ilgili bilgilendirme bölümlerini bu sebeple hazırladık. Eviniz hakkında ne kadar çok şey bilirseniz o kadar iyi bir işveren olursunuz. Birlikte çalışacağınız uzmanlara bilgi vermek veya bir usta ile çalışmak çok daha kolaylaşır. Üstelik tarihi evinizi ne kadar iyi tanırsanız ona o kadar iyi bakabilirsiniz. Evinizi tanımaya çalışırken cevaplamaya çalıştığınız sorular şunlara benzeyebilir. Evi kim inşa etmiş, ne zaman inşa etmiş, evin üslubu ne, mimari tarzı nedir? Ev orijinal halinde neye benziyordu hem içeriden hem de dışarıdan? Evin ilk sahibi kimlerdi, nasıl kişilerdi, nasıl yaşıyorlardı? Bu ev inşa edildiğinde ne gibi kültürel güçler etkiliydi? Tarihsel bilgi bulmak için temel olarak 4 kaynaktan bahsedebilirim. Birincisi sözlü tarih. Evinizin tarihiyle ilgili bilgisi olabilecek herkesle konuşun ve bunları mutlaka not alın. Evin son sahibinden başlayıp geçmişe doğru bir zinciri takip edebilirsiniz. Eğer şanslıysanız eviniz çok fazla el değiştirmemiştir. Hatta mahallede evin eski maliklerinin akrabaları veya evde çalışmış olan birileri hala yaşıyor olabilir. Evde eskiden yaşamış birini bulursanız ona mesela evin iç ve dış renklerini, evde ne gibi mobilyalar olduğunu ve bunların nasıl yerleştirildiğini, evin nasıl dekore edildiğini, hangi odanın ne için kullanıldığını, evin nasıl ısıtıldığını, soğutulduğunu, hatta bayramları bile nasıl kutladıklarını sorabilirsiniz. Evin, sokağın ve mahallenin eski fotoğrafları da var mı diye sormayı unutmayın. Bir de her anlatılanı mutlak doğru olarak kabul etmemeli. Sonuçta hafıza yanıltan bir şey. İkinci kaynak şekli belgeler. Evin tarihiyle ilgili kayıtlara sahip birden fazla kamu kurumu var. Birincisi tapu dairesi. Tapusu size ait veya vekaleti sizde olan bir yapının tapu kayıtlarındaki sayfayı yani tapulama tutanağını görme hakkınız var. Bu sayfada şanslıysanız evin sizden önceki sahiplerinin listesini görebilirsiniz. Bir diğer kaynak evinizin tarihiyle ilgili pek çok bilgi olan, mesela ilk yapıldığında hangi katta kaç oda var, odaların işlevleri nedir gibi bilgileri içeren tahrir kayıtları. Bunun için Ankara'daki Devlet Arşivleri Başkanlığı'na özel idare kayıtları için başvuruyorsunuz. Özel idare defterleri içinde tarama yapılıyor, varsa size bunun bir kopyasını yolluyorlar. Bu başvuruyu yapmak için temin etmeniz gereken belgelerin listesi ve başvuru formunu Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı'nın internet sitesinde bulabilirsiniz. Belgeler sırf yazılı değil, aynı zamanda görsel de olabilir. Tarihi haritalar ve hava fotoğrafları şeklinde. Harita Genel Müdürlüğü envanterinde 1930'lardan itibaren çekilen sayısal ve analog hava fotoğrafları var. Bunlar güncel olabileceği gibi eski tarihli de olabiliyor ve bunları bir ücret karşılığında Harita Genel Müdürlüğü'nden temin edebiliyorsunuz. Bunlar da genellikle evinizi tekil olarak görmek çok mümkün olmasa bile mahallenin veya bölgenin dokusunu izleyebilirsiniz. Üçüncü kaynağımız resmi olmayan yazılı kaynaklar ve arşivler. Mesela hatıratlar, seyahatnameler, romanlar, özel arşivde bulabileceğiniz tarihi fotoğraflar, çizimler, haritalar. Evin yapım tarihi günümüze yaklaştıkça belge bulma ihtimaliniz de artar. Daha eskiye gittikçe belgelerin azalmasının sebeplerinden biri ev inşaatının eskiden bugüne kıyasla çok daha az belge gerektirmesi. Ve tabii ki belgelerin zaman içinde kaybedilmesi veya kaybettirilmesi de bir faktör. Bu arada mahallenizin varsa bir derneği, hatta sosyal medya hesabından da hiç beklemediğiniz bazı bilgileri öğrenme şansınız olabiliyor. Dördüncü kaynağımız fiziksel kanıtlar. Belge araştırmasına ek olarak veya bazı durumlarda bulduklarımızı doğrulamak için
Yapının üzerinde fiziksel bir araştırma da gerekiyor. Bu tür mimari dedektiflik bu konuda uzmanlığı olan bir kişiden, mimarlık tarihçisi veya koruma uzmanı mimardan yardım alınarak yapılabilir. Bu kişi size evin içinde zamanla yapılmış ve fark etmemiş olduğunuz detayları gösterir. Mesela 1890'da yapılmış bir eve 1920'lerde yine bir mutfak etkilenmiş olabilir ve iki dönemin nerede kesiştiğini gösterir bu kişi size. Örnek olarak size şu an içinde bulunduğumuz evle ilgili araştırmalarda neler çıktı onu anlatmak istiyorum. Evin yapım tarihi için fiziksel belgelerden yola çıkabiliyoruz. Evin giriş holünde bir fresk var ve üzerinde 1902 yazıyor. Yapısal özellikleri ve mimari üslubuna ve bu mahallenin de tarihine baktığımızda 1902'nin bu evin yapım tarihi olması muhtemel. Diğer yandan bahsettiğim freskin merkezinde Galata Kulesi ve her iki yanında haritalar var. Fresk'teki tüm yazılar Yunanca. Bu semtin Osmanlı İmparatorluğu'ndan beri Rumların yoğunlukla yaşadığı bir semt olduğunu biliyoruz. Bu semtin eskiden nasıl olduğu hakkında basılmış pek çok kitap da var. Çoğunun baskısı bitmiş olsa da sahaflarda halen bulabiliyorsunuz. Bir tanesini Atina'da bir sahaftan bulmuştum. Bahsettiğim fresk'teki haritalardan biri Batı Anadolu ve Yunanistan'ı, diğeri ise Doğu Asya'yı betimliyor. Bu noktadan sonra artık tahminler yürütebiliyoruz. Belki de evi yaptıran kişi bir tüccardı ve Doğu Asya ile ilişkisi vardı. Belki de bambaşka bir aşk hikayesi var bu haritanın arkasında. Tabii maalesef Türkiye'de özellikle Rum ve Ermenilerin evlerinin çoğu zaman hukuksuz ancak yasallaştırılmış el değiştirmeleri sebebiyle önemli bir bilgi belge boşluğuyla karşılaşabiliyoruz. Tapu dairesindeki kayıtlarda 1940'lara kadar geri giden Rum ev sahiplerinin isimleri var. Ankara'daki Devlet Arşivleri Başkanlığı'nda ise 1931'e kadar geri giden bilgilere ulaşabildik. Bu ev Rumlar tarafından yapılmış ve 1964'e kadar Rumların elinde kalmış. Muhtemelen 1964 yılındaki politik huzursuzluklar sebebiyle evlerini satmak, en iyi ihtimalle evlerini satmak ve ülkeyi terk etmek durumunda kaldılar. Son olarak da bir sahafta Aralık 1957 tarihli bir fatura buldum. Resmi belgelerden ismini bildiğim, bir dönem bu evin sahibi olan Prodromos Kesaridis'e ait bir fatura. Kendisi bu evin sahibiyken evden yürüyerek 20-25 dakika uzaklıktaki Tahtakale'de toptancıymış. Evinizin tarihine hakim oldukça ev hakkında daha farklı hissetmeye başlayacaksınız. Bu evde ne gibi değişiklikler yapmak istediğinize dair fikirleriniz bile değişir. Genellikle değişiklik yapma isteğiniz azalır. Zira bu evler sizin gibi pek çok aileye yuva olmuştur. Evleriniz sizden sonra da yaşamaya devam edecek ve sizin de izlerinizi taşıyacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.